Агам хастах жену стол тенигнанью ларжокуской га укулинге федеральный округ чемпионата баратурар. Республика раз мунугуттан сюзки хекеттар мантан састарнан үз категорияға сүрбекки жақтар, бес категорияға сетту нағыз әркі хекерсер бүгін парынан аню болла. Күрақтығыға Нюргана Егорова барғарытта. Чемпионат Амсастахтартан бирдестере бүлүттен келе сылжар Алексей Макаров сетте 14-дүгер барда. Устужонду сылжан ракетка тутуугуттан күн бүгүнгер дылы ыктыбакка ветерандер курактарын көтүппет. Бегаханы күн түбүгүнен чемпионатын сүген сылжар. Бэм сахам билер кыжас ки хамсыра бутарар олихин уруккоңорор периомнар бен көйен оңар баппын. Жойда оғыстақтыр көйен ол баппын. Алды болдырты бэм састылақтар бен күттахин аңнявын. Танчы 1961 сыллақтан астол тенихен сөбілер жары конгыстан кәлбет Республика Ресия бастың оңя чута Евдекия Староватова соғы тоқта параға да табылдан оңюр. Оны дойду тахымнақ үгіз көйілара тұғылулар. Бұл намтан төт шөші болын, подругалар бұны демия Самараға баран кәлді біт, Ресия чемпионатыға. Мен бәйім үс болдым, параға екіс болды бұд. Оны бейіні күтабасыд бешетнова Люба, оны Чекурба Татьяна, парная оңянлар еме үс месті болан кәлбіттері. Онтан тымны полиуттан эмекан улуһуттан кәлбет Владимир Петриков 6-10-тан 6-14-дүгер дылы саастаахтарга оңнюр. Дойдутугар спорт оскуолага тенниске оголору уһуяр Ольга Тихонова ден итиллээччитэ республика чемпиона Дальний Восток призера. Владимир Борисович остол теннигинен сүз сааска тие оңнюхо сөптенетер. Я постоянно чемпионат республики аспыта чемпион мына бәм возраст бар. Дальний Восток аме чемпион мын. Бәм возраста парна гәме, бәм лесіне бір қасын кеттем, дебілдіе. Онан сарсын тыңағынақ финаллар болу ұқтыра. Бетірәндерге хукелін оқыр күрақты хейті кетінші 14 сылтан бәттіқ сылайы ұтылар болды. Чөл тұрыптақ, спорды өтіп бұт ағам састақ жон, бұқырдық сыры ұқсын ауынюға көқті өқтік мұсталар. Спортқа үрдік сетихелерін хен бүліттен Владимир Николаев, спортқа ұғын олығын хен Евдекия Староватова правительствадан мақтал сұрықтары тұттылар. Нюргана Егорова, Андрей Секретов, Саха телевидение, Джакускай.